nugui no game no thunga ke nung salba saldong ni bisingo imang nugui paina abo belai ke brain effect layo ang sagbai thong dotrai khane ka belai ke abo wana masingsa game no wo haina haina ro joto nai tonai ro tamni hinke dina ang boto pina dina ro kok sanai don ro to joto no saiman khana thumbnail no bina PUBG game no te atini kobang kok no norma kisisa promo sai khana ro bana tamni hinke kobang kok jora sal no rombai kobang kok borok no PUBG no thumai kobang ma tong haifano PUBG game no thungai kobang kok borok no brain effect ngai tonai ro tong apani bagai no tini kisisa koya ne musunggo PUBG thungai bosu jorti sini income khlaima fia PUBG thungai sing bosu jorti hameo khlai abo angkini no kisisa sukru bi sai khana ro bana tamni hinke PUBG thungai game thungai je video upload khlai YouTube khlai tonai rok borok belai ke boron ba ka earning kobang eba income belai ke na phayo pia sing khaino mungsa samung krei PUBG thungai mane abo belai ke na hame abo khobsa go ke PUBG thungai kobang kok borok na puila ni simin PUBG thungai wa nin tam problem thai abo kisi san ro comment khai ana sadi tamni ka an problem ro na ro kisi sai kana ro ang je test khlai nei mane tal sarom boi ang je thangnai salo test khlai ke PUBG no toi fia PUBG je pro thangmani ya gola salba saldok ni bisingo belai ke imanguri free go ma kok lai suka abo belai ke no kubai kok abon bagai kobang kok borok na abno believe khlai ya kobang kok borok thengya rok abrok no kubuya ni chong phia kubui abo nang ang abno thengina di kobang kok game ni bisingo abno jotan slai brain lose eba brain effect khlai nei PUBG game game no karitai mungsa game no thengpano emang nang ama hero kai ma kok lekla fia ang amo hai ungjaka again nang ang game thengkai tong khang ke nang bode amo hai ke puila o game thengpure imang ungjaka nang comment khlai ni ta pok di ge ang sndorong no jotan no koi jabo sing game PUBG game rok na su thengya karai sing income sing bai ke focus khlaiman eba income sing bai ke na hariman aba sing jotan no sala sikla hijagai tongnai rok borok no jotan no koyo de bri rok bo amo hai no kobang ko borok no game thengnai tongo Free Fire eba PUBG no fia Free Fire ni slide PUBG belai ke danger ko abon bagai kobang ko thangnai salogo no sing video rok no kha ge PUBG game thengai cover ngai thangma rok aboni bagai norna kisisa o matches no riwa tamni hinke asa kobang ko tang rok no kok sanani thangya haifona sing PUBG game no tei belai ke na hamya abo PUBG abo game ni bisingo chotoni slide number 1 kora eba brain effect khlainai brain lose khlaio abo tamni ge borok no hamya o kiklaisiu ge PUBG game rok no sing yakari mangka belai ke kaham ko ge thungpano sing PUBG rok no je thungai tongai rok na koi jabo no thungpano overtime kita thuni je fluo je nongni chora kisa manpro chora kisa rok no thuni chora kisa rok lai ge norok asa chora no na hari kobang kuk thungka ge brain effect brain lose ngai norok lai cover khawi thang mong dong abon bagai norok PUBG no thungai tong ge ter yakar ditam hengka PUBG abo belai ke platform game ni bisingo belai ke hamya abon bagai norok abon ter ke yakari man ke belai ke hamnai ge thungpana asa over ke ajaga o focus taklai ge norok ni je nangkuk marung no comment khlai sanani tapok di asma hambai